Kuna nangarad iji Psalm 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Agyaman tayo, ini ka na tayo man ni Apo, iti kabarbaro nga Domingo. Kakabsat, kablaawan na kayo, no, ayan yung man nga banda, dito'y, no, da kayo man iti north, east, west, north, south, kat, agyaman kami, at da kayo manan, namikikadwa ka na kami, agragsak, naputi Apo, ngayon na dahil nga aldaw kada tayo, nga nabindisyon ang anak kayo. Kat, agyaman tayo, makipagragsak tayo, nga ipagdiriwang. Iti, kinasya at ti Diyos, ngayon na tayo, amen. Kat, ayabak Apo, ayabak ni Brother Alvaro kakabsat, nga umay may hilalan, iti kanaran. Amen, hallelujah. Hallelujah, Lord. Bless you, Lord. Madaydayaw ti Apo, kakabsat. Alawin Apo, hindi garuti panagkarara. Apo Father, hallelujah. O Apo, madaydayaw ka Apo. Tapi kami manin Apo, nga umay magdaydayaw king ka. O Apo, hallelujah Lord God. Apo, pakawalan na kami Apo, dagiti. Nagbasula mi Apo, kasi ka Apo. Tibang dalos, dagiti. Basol mi Apo, o Apo, gyama kami Apo, iti daytoy manin Apo, na serbisyo Apo, kainit ka na kami Apo, tigundaway mi Apo, umay, daydayaw king ka Apo, o Apo, hallelujah Lord God, madaydayaw ka Apo, o, agyama kami Apo, iti intog mo, na pigsami Apo, Apo, bendisyon naman Apo. Iti maramat Apo, ti daytoy Apo nga daw. Ikam Apo, iti sirid na Apo. Ikam iti saririt na Apo. O Apo, ikam iti anintaram Apo, isuna Apo, tapno. Amin nga dingdingag Apo, kung ako'y buya. Kat, ngunyaman Apo, digiti panagpuspus daw, nung natangkaman Apo. Kat sika Apo, timang panunang Apo, tapno. May pasagagdag Apo, iti puso da Apo. Kat, sika Apo, ti kalaingan Apo nga Diyos Apo, tapno magaganda Apo dahil ito yung mensahe tibiyag Apo, kat maliwliwanda Apo. O Apo, dawatek mat Apo, iti palang salaktig mo titunggal maysa tibiyag mi Apo. No, si Duman sa ninuman tiyan mi Apo, sika Apo, iti mang salaknid, protektaram Apo, nyaman Apo, ti papanam mi Apo. Ibawang mo digiti ang ilis mo Apo, tay sunod ti mga iwang kada kami Apo. Kung nagdaman Apo, ti marikrek nami Apo, kat sika Apo, iti mangagas Apo, kadakwala. Kat digiti dawat mi Apo. Babayan tinasami talaga mo Apo Jesus. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo ay ayatan nga kakabsat. Kat oras naman ang tapno niti kasta kat tumakder tayo, mamangidaydayaw iti Apo kakabsat. Aglagto tayo, agsala tayo, palakpak tayo para iti Apo. Gapunata, nawaya tayo ay ayatan nga kakabsat. Kat kantaan tayo manjakanta nga punana ang mga Kristiyano na nakay Kristo. Amen.
presensyam Apo adayat. Iti presensyam adarago. Iti presensyam Apo ado iti bendisyon ken kinaimbag mo Diyos. Isod ka po nang iti daytoy nga gundaway Apo. Tutuloy kami Apo nga upumamang ken ka, agdaya ken ka. Gapo na sa kalay mo Diyos iti may kari nga pagrukbaban ni Apo. Giyaman kami o Diyos. Tutuloy tayo madayawin iti Apo kakabsa. Hallelujah. Kantayin tayo dyan kung na nga adarag o. Amen. Hallelujah. Hangga pa nalpas iti biyag mi Apo ket pacen mi o Dios nga damanen iti baro ken nakasgas daw nga aramid iti biyag tumunggal may sa kada kami Apo. Agyaman kami dakkel ken matalek nga Dios. Sikalain mo Dios iti pagrugbaban ken pagdayawan mi. In Jesus name we pray. Amen. and amen. Madaydayaw iti Apo. Amen. Hallelujah. Ayatan nga krabsat, ikablao ko, ti maminsan pan. Nagundaway, iti naragsak nga may panagkabla. Naragsak nga may midanon, iti Apo.
kastamot iti biyag mi idamdayon mi tidakkel nga parabor iti Dios. Ket dagiti na bendisyonan kunano man ti amen. Amen. Kalpasan iti maysa manen nga lawas ket addatay manen nga nabumong ammo ken patye nga titunggal maysa ket adda dagiti inaramid iti Apo kadagiti biyag na. Ket ipaduyak ket tayo no maminsan dagiti inaramid ti Apo ti biyag tayo na. Ay kariyo tapno kasta ket adapay nga makarik dagiti kabsat tayo nga wan gundaway na mapan makigimong. Awan gundaway da nga kung atay narumuan talo dagiti nadangran kadagiti kakabsat tayo ijay Pilipinas. Alawon kakabsat kararagmi nga ni Apo itutuloy nga mga iwan iti tunggal maysa. Amen. Intay na rod iti sauti Apo ket ditoy makisarita iti kabsatyo iti basit nga panakamuna babaen kadagiti sarmingan tayo man dagiti biag tayo sarmingan tayo man dagiti aramiden iti Apo ti biag tayo sarmingan tayo man iti bukod tayo nga balikas tay jay Biblia kunana kabsat di sauti Apo kunana jay nga dagiti balikas tayo kiso ti pagbanagan iti biag tayo. In English kunana, what you say is what you are going to live. Kuno kunana di kakabsat, no anati in broadcast ta bibig mo, sikadayta. Kuno. So makitaan tayo man ni kabsat, tapno makita tayo man, adu ngamin dagiti madmadlaw ti Apo, dagiti biag tayo dati ammo tayo kas nga gagangay lang atan saan gayam at dagat pinagdaktulan nga impact na ti sao ti Apo gaya ti gaya nga gaya ti sao ti Apo no ti sao nga maparnuay iti bibig tayo transmitted nga kunada idiraw lawag ko to matamdaman tayo ten nga kabsat alante nga ro ijay teksto tayo manipod ti may kadwa nga Korinto kapitulo 1 bersikulo 4 may kadwa nga Korinto kapitulo 4 okay versikulo kakabsat 13 kung natin nasantuan na surat na matihat isut gapuna anak sa uwa isu iti isumetlaeng nga espiritu ti pamati agsao kami met ti tamamati kami. Ulitin kakabsa. Kung natin nasantuan ng surat na matiak isut gapuna ang nagsauak. Iti sumetlaeng nga espiritu ti pamati agsao kami met tamamati kami. Okay. May kadwa kabsat intayo ijay Salmo ni David 116 verse 10. Okay. 116 verse 10. Kung nanaditi kakabsat, iti sa ti Apo, saan na mapukaw, iti pamatik, uray iti kinuna. Naggapo, iti niwat. Naan-anay, ti panagsagaba. Kinuna, kung nanadjay. Okay, saan na mapukay, ti pamatik, uray iti kinuna. Past tense, yung kinuna, sa una, daytoy, ayaten, nga kakabsat. Alawan tayo ti panagkararag, ken ka o Diyos, ang manalaya at managparabor, at to'y Apo nga naidatag, Apo digiti saom, idasan mi Apo, tilamisan, di parabor mo, tapno kasta Apo, kami warwaran, tutulungan na kami, Apo, tapno, maaramat mi, iti inaldawa panagbiag mi, at makita mi kat Diyos, iti bukod mi, Apo, nga langa, sarmingan na kami o Diyos, tapno amumi, dagiti pagkurangan mi, kan susto, Apo, nga konsepto Apo, iti pisikal, nga rupa mi o Diyos. Agyaman kami gan ka, tulungan nga rin o Diyos, dagiti anak mo, kastamat ti alipon mo, anak mo Apo, tapno kasta, nabalay di Apo, di kami Apo, parangawat, dagiti saong. Agyaman kami gan ka, madaydayaw ka, kan maitan tanong ka o Diyos. Amen.
Okay, kung di kakabsat, naada mo daytoy nga dagiti naglabas nga biyag tayo. Ado dagiti naduma-duma nga maparnuay nga sao kadagiti bibig tayo. Ket ammo tayo kakabsat no anya dagiti aggaputi puso tayo isu iti rumor kadagiti bibig tayo. Unong ngiwat tayo kun tayo nakasta nagkuamot no ngiwat ko namket. Ay na nakangiwat ka kanang nila kayo mo no natagari ka. So nga bibig ko natay latanan na naglagan nga awaten. Ngarod kakabsat ato dagiti kurante kinikita tatay nga irreverent talkers kahit nasa ung kakabsat awan ti pa nagraem na uno na dursok unay iti pa nagnimiwat na kuna na kasla kuma ala ti may nga ilustrasyon kadwan na tatan ay ten nga kabsat nga buybuya ay ten nga kabsat nga dingdingag hanyo kad madlaw ano no may pagalis ka oh my god kunada adala ang tibasit ket oh my god kana ay na Maria Hisnon Maria Kusit kunada Isu Kristo kung kunada dagita kakabsat dagita ti no alaang tay kakabsat kas lang kunada nga gagangay tanakigtut ka gagangay tanagsut nagruam nairuam ita bibi mo ngum saan gayam alaang tay kakabsat ay toy ket may sa gayam nga saan nga panagraem iti namarswa a Dios sapay kunana ijay may kasangapulo da sangapulo nga bilin iti Dios naghantayo ayang angaw hantay nga ibalbalikas itinagan iti Apo nga awan iti kaisiskan na hantay nga basbastusen kuma ti kayat na saon iti nalawlawag pay nga panakay pataros na wan kakabsat no addapay dagiti dadduma nga mairaman pay no ka itinagan iti Apo ti kinadakes. Jesus Christ. Ano ti kunada no pa? Agiti example lang ang makano bagay mo dat sa amat ti ni natadog sa ngiwat na ni sister tata. Kunada na di na kapay lang palibon ni Apo kunada ket ni Apo just ti raman da ket adi ket dakes. Sapay tay bagada kas diyan. Dusaan na ako man ni Apo. Apos tayo baon mo, dagiti ti evil talkers, mabalbali kabsat ket saan tayo, kakabsat ket saan tayo mga ibulbulos, dagiti iwan tayo. Ana? Adupay, kunana pa dito, dapat tayo kunana ti Proverbs 6 verse 19. Kunana ti panagulbod. Panagulbod. Aramatong pa itinagan iti Apo tap nagulbod ka. Ay hanga kay ni Apo dayta. No saan ba? Basi lang dahil tinakaw mo, han nakakadusaan niya ako, kung natabay mo ka, iraman tapay niya ako Diyos. Dagiti kakabsat ket kitaan tayo, ket panagulbud ko na to, di Proverbio 6, verse 19, binasak tatay ket nagkwamot na nasakit mo't gayam, dagiti numararamid, iti biyag, iti tunggal maysa. Proverbios 6, kunana verse 19. Kunana ti kakabsat. Pito abanag. Tiguran kan sana kayat ti Apo. Ama arami. Natangsit alanga. Amoy kakabsat. Saan mo kunaan natangsit ti langam ko naganumanay kag sao. Hanga inconvenient day jay. Naulbud adila. Timang papatay iti awan basol na kay nasamo natin ko mga literal nga patayon nga basol lang iti pagpabasulem di tao nga awan met iti prueba. No saan idadadanes mo di tao nga awan met pakainaigan na dayjay i pagpabasol mo ket kuana dagiti banag kakabsat. Ti agpanggep iti dakes may kapat kakabsat may kalima ti agdardaras ama pa nagaramid ti maikanniwas. Agdardaras ama kay aramid ti makainiwas kay nang saon adda di panunutan kakabsat. Datay kunada iding sakbay mo nga aramidon adda di panunut mo. Iso alistuamon mapan mangibanagen.
Sumarno ti saksi nga sa ti Pasig nga ulbod dagiti kabsat saan kuma dagiti pito nga gurguran nga manaramid iti biag tayo guraon unay iti Dios nga nakaswa. Ken ti pangyeg ti pagapaan dagiti aggagayem. Dati mo lang dati ko na ng false witness. When kakabsat adupay kakabsat uray pa dagiti panangalilaw nga sao. Panagulbod nga sao. Ang lilawong takabsat mo kayat mulaeng nga maalam ta sa likwana. Aggapungot lang ijay pusom day panangalilaw mo tathamo maalilaw day tapadang matao. Ay direct na nang alilawong gayat tapnulaeng maalam jay sa likwana kasi dinapasamak iti ay ito nga amay di may sa dayto nga ilustrasyon lang ang kakabsat. Kaya dun mga ayatan mi iti nga ama, agdaga nga agsagsagaba iti sakit. Ket saan nga amo mismo kada kami nga anak na pamilya na numaimbagan pay. Nuwaya-wayaan pa iti Dios. Ginundawayan iti kabsat na napan iti uneg ti balay mi pinagpirma na iti blanco. Blanco nga kupunban. Inalilaw dati amami kunit kinunada pirmaan dayto manong iso ti renewal ti dagan na insalda kada kami. Ti ammo ti amami tadi namut ammo ti manglilaw. Ti ammo na nagtalot kada dyan pinirmaan na. Iti imay iti sumagmamano aldaw addan kakabsat nga nai-transfer kadakwada jay kakaisuna nga diso nga isut pangalalaan mi iti taraon mi isut pangalalaan mi kakabsat iti apuyon mi napanen kadakwada gabot iti kasjay panangalilaw saan tayo kumararagidin kakabsat ket tigmakunakon adalat tamot iti sagabaon to nga iso iti sungbat uno iso mati consequences ti inaramin. Suwa, hantayor aramidin na istorya at kumakabsat ng amuyo nakakiskis ang unay iti nagbalin nga consequences na dayto. Saan damo lang napakinabangan kakabsat tagarod ket nasapada nga pimimusay. Okay. Kakabsat ken gagayem ken kakabsat ko nga ditoy ni Apo Diyos kunana, the word that I spoken to you is spirit and it gives life. Iti sao nga bulusak kunana. Kada kayo ket espiritu mangted iti biyag. Ket datayo iti pinarsuan ni Apo Diyos nga kas kalanglangana. Datayo iti imahin uno lang nga iti Diyos. Nung arod ibagatay kakabsat nga daytoy nga life transmitted no ni Apo Jesus ken nagbalikas king capacity blessing. Agbalay uno agbalay. Kitaan tayo kakabsat manipod ijay Genesis. Let there be light. Ada. Let there be darkness. Adati rabiin. Let there be mountain. Let there be. Imbalikas na. Datay nga tamod kakabsat. Datay di pinarswana. Datay di image na. Datayo. Awan nagbalbaliwan. We are like God. So whatever we speak, it will be. Isuay din kakabsat. Nagsao tayo ti negative, pagbunga ti negative. Nagsao tayo kakabsat, iti kinaulbod, agbungan tumot iti kinaulbod. Nagsao tayo kakabsat nga adati panangalilaw, may santong aldaw maanlilaw. Tadayjay, balikas, man nakabalin. Yang kunana di Proverbio 18 verse 20. Nuha naman nagkamali. Life and death is in the power of tongue. Iti biyag, kan iti papatay,
kunana jay, at dajay pan nakabalin, kung nagibalikas mo. Tadilam, nagbasitan kunana jay ay ito kakabsat, kat mabalinan na, nga waraan, mabalin na nga dadaulan, iti maysa nga community, iti maysa nga ili, iti maysa nga syudad, iti maysa nga country. Kasta iti pan nakabalin, iti dila ayaten nga kabsat. So never speak negatively. This causes physical sicknesses like depression. Kita? Negatively cause physical sicknesses. Asin no kumatag sa gabang nag-depress ka, it is your physical. Hamo ko naan nga emotional lang, maapiktaran. So di ko nagtatay, tintiro community, kaya lang sa uwan iti so amin mo. Maditikaan mo, madititurog mo, nadipay ti panakikadom, naditipadong nga taon, pati dahil ta aura, iti rupa mo, nagkurot-rot. Kaya't nasa uwan saan nga naragsakan, awanan di jay, iti dayag ni Apo, na depressed na di tao. Tangarot di spirito na, dahil di balikas mo, kinuha na. Man nakabalin dahil nga spirito. Iso ay tinakabsat ko na speak happy thought and thanksgiving. Ag sautay lang nga nagibalikas tayo, agibulos tayo kakabsat, nagiti sao nga makapa rag-utirik na mangted iti biyag, panagyaman, encouragement, mangpapigsa ti pamati, pangpatibker ti pamati, tapno kasta kakabsat, makita iti bunga na. Remember, a single sentence spoken at the right time can change a person or your own life forever. Laglagi po tayo kapsat, ure may salang, ura na jay. May salang, nagpintas kang itatan, sintesa na. Nagragsak ni Sister Lingling idi Domingo. Oh, sintesa dyan na. Ana subject na jay ni Sister Lingling. Ana dahil tiro na, naragsak, kaano? Idi Domingo. Oh. Agbalin dahil takabsat nga biyagan, kinkwana, nga isunatan, iti marikrik na, iso ti mangmangag na, iso bin ministro, di panunot na, di puso na ti inaldaw, nagpintasan. At dagayam iti nakadlaw. Mas turog na. Amen. Uray si ka nga mismo. Nung natandaan nyo di inyadal ka dati ni pastor nga kunana dya self-esteem nga diya mabalinan data diya kamu paglaan diya kamu taguto ng kanya aramidem ano ibababa iti babbagin aramidem di ka ba pinadas padasa mga makita to di bunga na agsambing tayo nga rod. Kasano daytan. Ibaga mahamu mabalinan. Oray aglalao ka na tatati Ilocano. Oray Italiano itan. Anya awan ti ko na. Awan iti dakes na tamoy kabsat agpapada tayo ti spirito. Managipyo. Takuna na di binasa tayo tatay. May sa kay spirito. Subli tayo man na di text 2 tayo, kita tayo sa nagpintas di ko na jay, 2 Corinthians panatay tatena. 2 Corinthians 4:13. Kung natin nasan na surat na matyan isut gapuna nagsauwa, iti sumutlang nga espiritu ti pamati, agsao kami mutla agsao kami mutla tamamati kami. Tamamati kami. Iso agsao ka tamamati ka. No nagibulos ka ti sao nga dakes, mamati ka na dahil ka dakes, iso ti pagbalinan na dahil dyan. Iso no ibagam ti bagbagim, nga saan mo nga kaya, agahan mo kaya, dahil so dito ti pamatin. No ibagam nga kaya, mabalina, iso ati maaramid ta, mabalina nga rod. No ibagam nga masakit ka, ako masakit ka, ano, ibagam makaturturog ka, ako maturog ka, kag suyaab ka, no ibagam nga narigta, kawan, dahil ta,
Hamoy baga nga minumang iti Gatorade no. Kapsat speak positive, speak life. May baga mataman anayon nalaing ako. Amen. Hallelujah. Oo, mag-alam ni Charles no na magawa na talaga. Una. Tay suot di pamatim day jay. So, nung bangkrap ka, bangkrap haan. Dahil to iti gibus na, di panagutang ko ti bangko ko na awanan, iti bangkrap si iti bagik, ko na muna ti biyag ko. Lumong awak to, makarok atak to. Kastan to ti padatdir ko nga building, kanang tayo makita ang dali. 5-story nga building, kastan to ti building ko. Amen? Diyan pamati, sao kami matlam, kuna na, mamati kami. So, nagsao tayo di pamati tayo kakabsat kabulon na. Kitan tayo kakabsat na kuna na jay ulit ki Genesis, let there be light. Let us make man in our image. Let, it is a plural or singular? Plural. Yes, aduda, taluda. Yeah, let us. Tano nagsao ka, si kadata, spirito, dating ka, jiwil mo. So, hanggang may sata, da spirito ni ako king ka, ada ta physical mo, ada jiwil mo. Tagaduda ka agagri, di kita? Agagri da amin, tayo pamatin mo, siyempre, yung baga mo nga, masakitak mo na, pati panulo. Jiwil mo, masakit ka, di physical mo, masakit ka, takas tanga mo, di spirito. So nga, panunutan tayo, di kanta. Let the weak say, I am strong. Hanang baga di? The weak say, I'm strong. Let the weak say, I am strong. Baam day jay di ko kuna na jay, nakapoy kat. I am strong sana kuna jay. Babaam na tayo bagana. Baam. Tayo bagam jay, I am strong. Let the poor say, I am rich. Kitam, aduda. Let the poor say, I am rich. Let there be light. Si light. Naba nang tayo. Ayatin ng kapsa. We are made just like God. Kunana jay. Ulitin tayo. Because life and death is in the power of tongue. So ayatin ng kapsa. Iti maibati, iti kabsatyo, iti ngaldaw. Aramatin tayo, iti bibig tayo, para kadagiti makapabindisyon, makapatibker, iti pamati, makaitid ti biyag, mangtitiran o ragsak, maikay salakan, ita ti bibig ti kabsat santay ko mga aramatin, the same mouth, the same hearts, isumutlaan, iso ti pagdayo tayo ti apo, san kuma. Antay kuma mabalin ka kabsat nga, no alaan tayo, pagdudwaan tayo ti din itibiyag tayo. Irurumun mo ta karubang, samantalang ti Domingo, daydayo ka ti apo. Isuntumo lang ang tao, isuntumo lang ang bibig, isumot lang ang iwat. Saan kumakabsat? No agdayaw ka, agdayaw ka. No pilyem ti negative, agiruruman, agidadanas, makiapa, agtakaw, ije ka. Hamo gudgudwan, tabiyag mo. Mabalin nga bagamot nga, dito ati tima ko na nga, serving two master. Because the devil is not your master. Nung nagsilsirbi ka ti may sa iglesia, ije ka. Hanod siguro maawagan ta pagbagi ng serving two masters. Ayan. Na. When kakabsat, too much talk leads to sin. Yan na napay kakabsat, ije Proverbs mo lang. 10 verse 19. Be sensible, keep your mouth shut. Ngamin na, doon kita mapagmay no ka na. Ito na sa utay, sa uka na tao, dagaya mo tayo, nakapasakit kagaya mga itipagang mga tao. Be sensible, kuna na dyan kapsat, riknaan tayo kumas, kuna na dyan,
think before you talk, think before you say. Hanga say and say, talk and talk, and then you think. Sa bali, itigbalin nga bunga na kakabsat. Uri pa di James 1, kuna na to Santiago 1, versikulo 19, kuna na to, quick to listen, slow to speak, slow to become angry. Ngamin kakabsat, no quick to listen tayo, hanga quick to hear, sa bali di hear, because hearing is without listening. Ngam na listening, hearing with understanding. Wala na dyan na, Pastor. Okay. So, masabong na kabsat nga, at dati mati naparta ka pa nakatawos tayo. Okay. Ngam, nabanayad kumati pa nagsao tayo. Kastamot kabsat, saan tayo nga makaungot nga davos. Tama din kami kakabsat kati, nalaka nga makaungot. Awan iti self-control nga no kada yan. Awan kakabsat, speak blessing, speak positive, speak life. Ura pa na kita, anak mo, kami bagbaga, nagbuntog ka, nagsadok ka. Kami bagbaga, mangwang ka, anak mangwang, o nagita kasta nga sa usaan ko makakabsat. Tanong inuimbagam na jay kakabsat. So ti pamatim agbalin na jay. So gagayem kakabsat iti sa uti apo kusursuruan na tayo. Agsarming tayo babaan kada iti sa uti apo. Kitaan tayo, tignayan tayo dagiti rumrumuar ibig tayo. Obserbaran tayo dagiti rikna tayo. Agaramid tayo ti pagayatan na. Tapno kasta, makita da tayo ti pagulidanan, da tayo ti galing na modelo, da tayo dagiti makikita da nga magbag na iti kinalintag, da tayo tumutlaong ti awagan da no masapo na ti panakaikararag. Kat sika, iti record mo iti maysa nga komunidad kat saan nga napintas, hamon to mauray, gadawatan da ka ititulong. Sa amon to mauray, no umay ti ayuda, handa ka nga ikan. Ta makita da iti background mo, saan da nga maiayo. Awan ijay, iti spirito ti Apo, nga agtaltalay tayo no, mangidaldalan ang ibiyag mo. Dahito iti mensahe iti biyag, ay iti kabsat. Agbiag tayo, nga kas iti pagaytan ti Apo, tignayin tayo, anadan tayo, dagiti bibig tayo, kadagiti sao, nga maparnuay, nga rumuar, kadagiti bibig tayo, kabsat, iniwat tayo. Madaydayo ti Apo, kat tutuloy tayo, tagsilbi ti Apo, tutuloy tayo tagbiag, nga nalintag, maragsakan, iti Diyos. Agbiag, dagiti Ilocano! Agbiag, dagiti Cristiano! Agbiag, dagiti agbibiyag, iti nalintag. Amen. Amen. Ay bakngaro di Pastor James. Taisunan, kakabsat, iti may lusang iti mangrikap. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Kanain ko may bagbaga na yung mensahe kay kompleto. Kano mabalbalin at ng mga nayunan. Ibagat nga nagadulag iti na ibalikas nga talagamat nga timely kan masapon nga manggayo. Tepelay ng mga rugin na mensahe, kung natin nagmensahe nga nandiyan ti ibagam, rumumuri tingiwat mo, si kadayta. Well, so nga nagado ti mabalin tayo nga i-highlight siya. So nga mangtid ati challenge kanya tayo mami diya. So nagado ti puntos nga nagpipintas. Kung nalabay nga nabasok tayo nga basak, kung nalabay tayo nagmensahe nga very sensible. Dati issue, dati may isang banag nga mangyari, tayo, be sensible lang tayo nga basak nga dati partakan tayo ag-react. Nagano'n bagbaga tayo, sobraan tayo, nagigitad mga ni bagbaga tayo, hantayo nga magbabawi tana so nga be sensible kan
na inseriban kung natin ang mensahe kan very important points to re-highlight kan di ko na nga dagiti bibig tayo kan dati power ta lagi sa umar kan kung nalabay ang itila kita nyo itila kat ni nagbasig na pagtitipag actually nakaliming na mo makita nga kaya na nga bukurang di may sa kabantay kaya na nga pagsisinain na kita yung napipintas na relationship napipintas so nga napipintas sa ginagal ti trabaho kan sa ote ako kan nabilig daw na maka-encourage makapalagip kan mauding ang tamin nagmayat di ko na nga di tayo lagi gamitin dagiti sa utay nga mang ti pamabili encouragement kaysa i-course mo kita o when agsa o katimadi namang ti apa ken pinagsisina so nga again nagmayat dagiti ko word kan bibig tayo kat mangted dati datayo mati silaw ti lubong kay asin ti daga. Amen. Ang kararag tayo, amami nga nalangitan ti sa apo. Babaeng ti panakaramat ti anak mo at ipan mo. Nagpintas lagat tin, agdingig ka nagiti sa ti sa kat kasla medisina nagiti kararuwami. Nanududumag at maliknamit ti kasla agurigor nga di mi mauat nagiti kararuwam yang mingam. Ito makangig kami ti sa iso ti mangted ti panakaagas ako. Kaya nagyamang kami naipalagip manin ka na kami itangal daw nga adda ka dagiti sa umi iti over death and life. O Lord, kaya susuruan na kami ang agbalin nga sensible kas ti nagmensahe. Agbalin nga masirib. Yes. Amumi dagiti sa nga in kami ibalikas. Pakawanin na kami kadimat no at tiyempo nga naapura kami nga agiyem black kadagiti sa ukan nagbalin kami nga bendisyon kadagiti gagayemi wenno siya sinupay. Pakawanin na kami apo. Tulungan na kami nga agbiag ijay tenga ti pagayatan. Bendisyonan na kami bendisyonan ti patuloy na pandag namin ti inaespirituan nga journey. Amen. Bendisyonan lagi sa amin at dingeg. Ti sa ungkat na bagas, adda bilig na, adda biyag na. Kaya pagtuloy ka magtrabaho, kadagiti puso, nang nangro na kadagiti attending nga, nagdingdingay. Tulungan na kami agbalin nga positive. Kitang mi dagiti magbagi mi nga han nga iti panangkita minudikiti ti panangkita ni Apo mi nga Jesus. We are loved, O God. We are highly favored. Yes. Amen. Yes, Lord. And we are blessed. Nabendisyonan kami, highly favored, nagatang kami ti nabirtud adalan ni Apo mi Jesus. We are special. Yes. We are so special. We are smart. We are healthy. Yes. Lord, at the gopi, at the panami, kami nga na-stop ito'y. Yes. Nagpipintas kami nga anak. Amen. Karpro na kami. Yes. We are made and created in your image. Yes. In the name of Jesus. Karpro kami ni Apo mi Jesus. We are strong. We are healthy. Amen. We will go somewhere at dati magtulungan mi at panami in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Thank you, Lord, for the word today. Itayaw ito na utaka. Bendisyonan na kami, bendisyonan ko puso mi Apo. We are strengthened, we are in coverage. We bless your name. In the name of Jesus, I pray. Amen and amen. Bagal daw, ni mga oras tayo amin. Thank you. Napindas na. Thank you mga oras. Napalakipag sa kami. So, mamisa man na yan. Dahil hindi nga nakapsat. Timbag na oras tayo. Ang tayo kami.